pangcheng pasu na. Lasi aphrang le laso party klem rapet korte lapen ingjir lapen women wing, youth wing lapen CC do-an aphan seme APHLC kardom pilo, kardom. Non itum amei le pangcheng pasu na. Lasi pini amei kecheng pen kejon sitame chairman mate itum president dokok pusi ne president aphansi samai kechari ponji aphan neli atu ipon thulo. To, tangte pini 26 nong Duar Bagori APHLC Joint Action Center meeting kepadoponlo, dak Nongtu Dolamara a-PS alongsi kepadoponlo, lasi pini mei kechari ponji aphan neliphan te arpu nangpilo pusi neli mei hempu kechingnilo, lasi panel ritpin pen ako pini mei kepha alamthe abangke ilitum along a General Secretary do, alangli Rongpi Sangho aphansi ako pini laso amei kepha alamthe aputhak abangke alangliphansi kethanji aphan neli apor pitu. Choro parpiklo, itum president ta ajoksi puthot lam kethanji aphan mate pini kachingvai pon kepha alamthe kethanji aphan arpu kipi pon choro parpiklo. Lasi aphrangsi ke neli nangtumphan kardom pi pajirlo, kardom. Lasi ilitum ke kedamtang penang ajirdinglo, ilitum Joint Extended mate executive kedode ajirding hoi hoilo. Lasi ilitum laso dak adi ilitum ingsamri ason thakthaklo. Lasi ako ilitum kachepherang thuji aphan, lasi ilitum la Joint Extended nangtumphan pangrumlo. Lasi ilitum kachingvai pon nangji alamthe do lahenlo. Non kevangji kopi pisi klem pon nangji ma, dam pon nangji ma, laso alamthe abangke ilitum chingvai pon nangji. Athe election ta, MLA election ta ilitum nangle bomlo. Lasi keklem kedam pon nangji, ilitum kachingvai pon nangji dolo. Lasi ilitum ingsamri pen ajok kisuman akorte angjir atum ke itum aphanta chongsi doklip lo ma, jo lahai alam ta ilitum vanglo. Lasi ilitum kangsamri lake kali, ilitum anuttin si chinilo, ilitum ke a-PS sitame rong atok anu ilitum ke pu chedam bom cheklem bomlo. Setame ilitum klangkledet pulo tangte kadokave arat atum nangchininedet dia, pu ajok pensi pini ilitum Joint Extended CC pen phalo. Lasi ilitum kachingvai pon nangji alamthe ke kaprek ke avelo. Je kevangji election aphan kopi pi klem pon nangji ma, dam pon nangji ma, lake non ilitum president pensi ladak agenda tin ilitum aphan paklang pon bompo, laso atengsi ilitum chingvai ponpo, laso atengsi kacherai kopi ma, hala le ilitum klem ponlo nang, lasi non ne puthot president mate laso amei kechari ponji aphan pu thelo, lasi neli mei kepha alamthe nangtum along lasi than pachini chalo, kardom. To, non abangke methang methang abang le pini ke aluhi pu hisap ke avedet lo po. Lasi methang methang pen aluhi pachini rem na, lasi aphrangsi neli mei ahin pen chepachini pon paphrang po, lake neli Duar Bagori along CC along meiphu lo. Nanglitum kuthe ta chinilo, lasi amek phutin lapu chepachini rem ba. Choro lo ako puthot arpu kipi thu apot antin a-PS tin mate a-CC along arpu do atum aphan an apor kipi thu apot choro parpiklo. Lasi non neli ke Duar Bagori General Secretary lo CC along, lapen neli PS along sitame President arpu, meiphu arpusi klembom. La neli rong Bosor Rongpi arong, kardom, anvel. Neli men ke Robinson Singnar Deithor, la Duar Bagori CC abangke advisor, lapen Deithor PS abangke neli abang ta, dak ta lason akerap president si klemdun. Anchor, thank you. To chethan de mo anut ke. Apor keme kelong apot choro lo. Si non ke arpu ke chepachini angdeng nanglelo. Apotsi neli men lake Levi Hanse. Neli PS kapuri lake Taradong PS lo. Non amat neli CC along ke kerap meiphu si neli klemlo. An hala kardom. Neli men ke Jorsong Rongphar, neli ke Duarbagori CC along publicity secretary. Pardon. Oh, neli men ke Bristom Terang, Duarbagori CC along spokesperson, lapen ke Bokajan LA along youth wing na secretary in charge. Neli PS labang Taradong PS. To neli ta non rajang lo nangkepachini lang, neli men ke Robert Kro. Non dak CC, Duarbagori CC along ta neli organizing secretary si klemdun bomlang. Lapen non dak malasi a-PS along ke neli president arpu si klem bomlang. To neli men ke Samson Ingti. Neli Kakojan a-PS along president arpu si en bomlang. Neli men ke Ananto, neli ke non Kakojan PS along secretary ta BD sir si ta. Ta, neli men Samson Ingti, neli Kohora PS pen. Non PS along ke organizing secretary si klem. Neli men Victor Terang, Dolamara 1 nong Masagaon PS, neli non klembom president. Non neli men ke Nelson Terang, neli non ma ke BD PS along president arpu si klem bomlang. Kardom, neli men Rajan Rongphar, neli Bijuli a-PS pen secretary si klembom lapen te CC along sami member. Kardom, kardom pame ta, neli men ke Suka Teronpi, neli klembom ke CC along, kene VP si klemdunbom, anke a-PS ke Rongbongkha PS. Neli men Indian Teronpi, neli ke PS ke Thevang PS pen, neli non dak Women Wing along Assistant Secretary arpu si klembom. Kardom, neli ke Deithor PS pen, neli abangke, arpu abangke, Duarbagori along Women, CC along Women Wing President. Kardom, neli ke dak Duarbagori CC Women Wing along Secretary lo si klembom, PS ke dak Panbari, Dolamara. To, mei an pu pen apor longpo, neli PS ke Taradong PS pen, neli men ke Kamson Singnar, neli CC along ke banker si klemdunbom. To, tangte, non abangke, isi pachini angdeng damtelo pusi, pader depin pen, non abangke, formation of every PS of village committee. Lasi, alam abang lalo, neliphan non, laso dak doini lo ho, batai ni lo phone nangkelo, aphrang ilitum Jirsong Asong along meeting ahutsi, hadak kacheparoi ateng pute February. February chiklo si mane la PS tin along village committee seng si February second week ke nangpale nangji pusi hadak kacheparoi ponlo. Sitame halaso ahut ateng pen ke kekang adong pen penang an lolonglo. Lapen ke baki atum lolongle lai. Lasi laso aphuthak non irui rui ni angbong pen Central Committee atum non executive dothulipo. Laso ahut abangke la PS committee keseng apot an abangke laso a committee apot ke hot sorni submit dun lap nangpo pulo. Lasi nelitum along a PS tin aphan ta la WhatsApp along ta neli papitoilo. Lasi a PS tin along president secretary ta non nangchetongdun atum an aphan ba nangchetongdunde atum sitame WhatsApp kelongdun meme. Lasi non la prapjin pen rui rini angbong pen alanglitum abang PA la PS along village committee seng-et pen hala mo central committee asor nangkehang ahut in lote ilitum ke ha sorni ke pidun nangpo. Lasi bang pipedet, pule pipedet nangji kalilo lasi. Laso abang ke sodak pensi nangpachinilo central committee pen. Lasi neli methang ala adim along abang ke neli longni seng-etlo. Lasi non ilong avelo. Lasi baki a PS atum anta la village committee abang komantu si seng-etji ma, ke-unji ma pini ladak kachetonglo. lamrai chipipondet mesenji pusi neli abangphutin a-PS pen nangchetongdun aphan ta choningrilo. Pen laso PS committee keseng along youth wing atum aphan ta choningrilo, lapen ke women wing atum ta choningrilo, nanglitum ta cherapdunlo PS committee along pusi neli pachinilo. Lasi lake so PS committee kesengji aputhak abangke abangphutin ta non lam chepaklang ta mesenji pusi neli choningrilo. Kardom. Village committee. Kali PS alongsi village committee adai tu ke under la. Kala under PS committee atum la. Under PS. Lasi la PS committee atum abang president secretary atum abang pini lamrai chipipon dana netum la angbong patang unji pu tame. Laso logot abang women wing pen youth wing atum abang cherapdun nangpo. Pen neli CC mata cherapdunpo ba klemdun nangkokpo. Lasi pini abang laso alam abang kopisi puji ma, abangphutin pen setame lamthe chepaklang ponlap si mepo, ponlam aja. Nangsi neli pachini chot lo.